Okay, kufika itshomi yakhe. Xa ifika itshomi yakhe, "Hayi wena, kunini ukukhangela?" Caba kudala esetoilet or something, yabo. "Kunini ukukhangela wena?" yabo. Abesithi ke ngoku yena, "Hayi man, ndime nomntu wam," yabo. Bra, yayivale wethu. Yolo yenzeka kwakhe uba mayenzeke. Bra, umna ndincumile, bra. Andifuni ngitsho, andifuni ukubhuda nix apha fondini, because I feel like banothethe enye iwenza ndayimosha, yabo. Senze right ngokwakhe yoko. Andivele ncume apha, yabo. Ndihame nayo nam, ndidlala ngezandla, zandla zam zabrashwa mna nam, yabo, nam ndikuwe. Hey, lo mjita, uyabo. Umile xa unika. Ndimile, ncumile. Efika nyana tshomi yakhe, ithi bana, "Hayi neno mdala ndikhangela." Besithi, "Hayi, ndime nomntu wam." Kwathi abuze ngumntu wakhe, yabo. Okay, ndithi, Ya." Your moment to Thethisa, shine, yabo, ya. It's your moment. Ndithi, "Hayi, thethisa," yabo. Kuthiwe, "Sure," yabo. Avaye lo mntana. Ndithi, "Hayi mani, bengena etoilet." Athi, "Akho ngxaki, uhleli phi?" Bendimbonisa uba ndihleli phi. Grootman yamjonga, isandikhomba nawe loo mini leyo yayi-ox, yabo. Ndimbonise uba ndihleli phaa, yabo. Athi, "Okay." Ndingene etoilet, ndandichama njalo, bendinochama phaa. Wacinga phaa. Gqibezeka tu, ndijonge esipilini, ndazingcola, ndingcola la uba yho, awubovu lwa. Awurongo, boy. Yabo, xa ndiphuma nyhani, nangu uhleli apha, yabo. Fike ndincume ke ngoku, yabo, ntsala indlebe, yabo, just nje something, yabo. Into in charge now. Andibambe, yabo, ba okay, ngqome noba yilaa moment yebhiya le, yabo, ngoba mhlawumbi uzotsho kantse, yabo, khona ezawuye, yabo, ngqome noba yilaa moment ke. Leyo yenzeka ethaveni, so Ewe, bra. le bafuna ndithenge. Ya, yabo, hey, ngqomo khetsho ibroku mos yam mna apha fanini khona nerodman zam jo, yabo. Uzolahlwa at this point masingaphumli. Yabo. Lo into iseright, yonke into. Yabo, hayi, bambeke. Athi bana, "Amanjonga laa bhuti lo ume phana, yintoni kuwe?" yabo. Hey, ngqomo, okay, Grootman, sihamba sibayi-four, I think. Yabo, Grootman yam, cousin yam phofu. Ndithi, "Hayi, Grootman yam." Athi, "Yhu, okokoko before ufike apha oko bendika, bra, ithethwa apha lewe, khala umculo, bra, ziyabila apha jo, kuthetha apha lo mntana bakudala endika nentoni nentoni, and umdala for mna, ndifuna wena mna," yabo. Gqiba, hayi, kayithethisi le way naxesha layo yonke anyway, suba sathini ntwana yam. Wena Ndithi, "No." uyigqibile into uyizele apha ethaveni. "Awufuni sihambe sohlala phaa?" Athi, "No, ndiright, nabu utywala bam." Yho, xa ndisithi itafile inzima mntanam, gqumi yabe kuthiwa ngafunwa nix apha kumnyana apha, bra. Kufunwa mna apha jo, yabo.